السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. بسم الله، الحمد لله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه ومن والاه، أما بعد. فأقول سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه: ولا تأكلوا طعام من لا يتورع في كسبه، ولو أنه غضب منك لا تلتفت إليه، ولا لقوله كسرت خاطرنا. وهذا الأمر قل من يتنبه له من مشايخ هذا العصر، بل بعضهم يأكل من طعام المساكين. Alhamdulillah. Marilah kita bersama-sama bersyukur atas segala nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita semua, baik berupa nikmat iman Islam, nikmat panjang umur, nikmat sehat badan, nikmat afiah, hingga kita bisa berkumpul bersilaturahim kembali di masjid ini, melaksanakan rutinan kita setiap malam Jumat, yaitu membaca Yasin, bersalawat, bertahlil, bertasbih, dan bersama-sama menuntut ilmu agama. Maka oleh karena itu kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan segala yang kita lakukan dinilai pahala dan dibalas berupa surganya. Amin. Salawat serta salam tidak lupa kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, dan kepada para sahabat, kerabat beliau hatta ila yaumil qiyamah. Ma'asyiral muslimin, bapak-bapak pengajian Majelis Ta'lim Ar-Raudhah rahimakumullah. Kita sambung kajian kita di malam Jumat yang sudah lewat, masih di dalam bab masalah kewaspadaan kita untuk memakan makanan yang haram. Kata Al-Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani, "ولا تأكلوا طعام من لا يتورع في كسبه." Ujar sidin, hendaknya kalian berhati-hati agar jangan sampai memakan makanan yang berasal dari orang yang usahanya itu tidak kita ketahui usulnya apakah halal ataukah haram. Jika ada orang misalnya menawari kita makanan dan kita bisa memakannya tidak di hadapan orang tersebut, silahkan ambil makanannya, tapi jangan dimakan. Apabila kita tidak tahu dan tidak pasti apakah orang tersebut usahanya sudah halalkah ataukah haram. Tapi kalau misalnya kita tahu, kawan kita misalnya tahu kita, apalagi sekantor, apalagi kaya apa, tahu ja kita sudah bahwa usahanya ini memang usaha yang halal, maka kita boleh mengambil makanan tersebut dan memakannya. Bila misalnya orang tersebut kita tidak tahu, maka hendaklah kita berhati-hati. Karena apa? Karena walaupun di dalam masalah fikih, di dalam masalah fikih itu, jika kita tidak tahu betul bahwa makanan itu zatiyahnya haram, walaupun seandainya kita tahu orang tersebut bausaha nang haram misalnya, tapi inya ada jua usaha nang halal. Ini masalah fikih dulu. Lalu inya mambarii kita wadai. Wadai ini kan halal, wadai ini. Pisang goreng kah misalnya. Atau wadai apam kah? Apam nang kandal kah? Nang tipis kah? Tasarah haja. Dibarinya kita wadai tuh. Wadai ini kan halal zatiyahnya. Nah, kita makan makanan tersebut, seandainya pun kita tahu orang tersebut misalnya bercampur usahanya dengan nang halal atau nang haram, maka makanan tersebut dihukum fikih tetaplah halal karena zatiyahnya zatiyah halal. Dengan catatan seperti itu. Nah, lain kalau misalnya inya bepadah kaya ini. Ini jar wadai ini tadi aku nukar lawan duit bakas bajudi. Nah, misal nih, aku tadi menang slot, oh, menang slot. Wahini kan rame urang zaman slot. Zaman slot sudah di hati pian. Bisi anak di hati handphonenya. Kalau pina ada aplikasi slot kena harau. Haur minta duit ja tiap hari. Dikira baapa sakalinya beslot. Nya urang main slot tu memang dibarii menang dulu. Menang tarus, menang tarus, menang tarus, menang tarus. Akhirnya tagoda nya. Wah, jar aku modal 100 ribu jadi 10 juta. Cair 10 juta. Akhirnya mamasang 10 juta pas habis. Penasaran pulang, pasangnya pulang 10 juta habis. Ya nang bunuh diri itu, kebanyakan hutang, pinjol, pinjaman online. Pinjaman-pinjaman online pulang misalnya lah, magin ai batambah. Nah, bapadahnya seperti itu. Ini aku jar mambari ikam wadai ini tadi pakai duit bajudi. Maka kita kada boleh memakan wadai tersebut. Tapi kalau inya kada bapadah apa-apa, kita itu kada wajib menakuni. Masa kita menakuni? Kawan membari wadai misalnya. Kawan membari wadai, ikam pakai duit apa membari, menukar wadai itu pakai duit apa? Duit haram kah, halal kah? Kasihan inya tersinggung. Nah, itu di dalam masalah fikih. Di dalam masalah fikih. Jadi selama zatiyahnya kita lihat memang makanan itu halal, kita kada perlu meneliti sampai ke mana-mana, apakah bercampur lawan nang halal kah atau haram kah sebijian atau kaya apa. Itu kada perlu di dalam bab masalah fikih. Tapi kalau ulama ahli tasawuf, karena mereka betul-betul hati-hati dan memelihara kebersihan jiwa dan raga buhannya, maka difilter, disaring, nang masuk ke dalam awak tu disaringnya. Dilihatnya dulu orang ni apakah usahanya halalkah atau haramkah. Kalau inya usahanya haram atau bercampur dengan yang haram, maka makanan tadi tidak dimakannya. Karena babnya bab hati-hati. Begitu jua kita kalau misalnya kawa seperti itu, alhamdulillah. Bah jar sayang wadai kada dimakan misalnya urang bari. Tapi kada apa-apa aja kalau pian handak memakan. Cuma kalau misalnya kita memang handak membersihkan segala macam yang ada di dalam parut kita tadi, maka kita mulai di situ dulu ihtiyatnya, berhati-hatinya. Mulai dari yang terkecil dulu kita berhati-hati, jangan sampai makanan nang haram tadi jadi darah daging. Kalau saruan pang undangan kan kita kada tahu jua tuh urang undangan maundang kita saruan. Kaya apa, mau kada mau nih harus memakan di hadapan urang tersebut. Kasihan urang kalau kada dimakan. Silahkan dimakan, tapi ulama bahari pas sampai rumah babulik dikeluarakan sidin pulang. Tapi itu untuk ulama yang ahli tasawuf. Mun pian pang, kita misalnya nih, ya kada apa-apa aja kita banyak-banyak minta ampun jar Allah Ta'ala sudah. Karena kita yakin aja kalau di dalam fikih ini halal sudah. Halal sudah. Kecuali pian handak jadi wali. Amun handak jadi wali, ayuha kaya itu amalakan. Atau memang dasar bujur handak membersihi, ya terserah, kada apa-apa. Karena memang berat yang seperti itu, berat banar. Karena orang-orang kaya itu tuh yang memang memelihara yang seperti itu, inya kada mau memakan apapun kecuali dari hasil usahanya sendiri, karena inya tahu ada ilmunya berusaha itu yang betul-betul halal. Tahu. Karena jar Nabi aja kan sering ulun sampaikan, kita memakai pakaian aja nih, lalu pakaian itu bercampur lawan nang haram, bahkan 10% ja gin, 90% halal, 10%-nya haram, dibawa sembahyang. Baju tadi atau tapih atau kupiah atau apapun kita bawa salat, dan di dalam pakaian tadi itu bercampur dengan nang haram, maka salat kita tidak akan diterima Allah selama kita masih memakai baju tersebut. Ya, apalagi kalau misalnya yang haram tadi sudah mendarah daging. Kalau baju kan masih bisa kita lapas. Kalau baju pakaian itu bercampur dengan harta yang haram, kita lepas, kita memakai yang halal, terima lagi salat kita. Tapi kalau misalnya sudah menjadi darah daging, nah itu yang berat. Makanya para ulama mengambil bab ihtiyatnya ke situ, sidin. Hati-hatinya sampai ke situ. Mun sampai darah daging sidin, kaya apa aku sembahyang? Sia-sia ai. Nah, itu makanya hati-hati banar urang bahari itu seperti itu, menjaga makanan. Agar jangan sampai makanan tersebut bercampur dengan nang haram, hatta yang kaya ini tadi. Bila misalnya orang membari kita, kita kada tahu, kada pasti, ya sidin itu bausaha kada memakan. Karena kada tahu dan kada pasti. Walau annahu ghadiba minka la taltafit ilaih. Nah, sekalipun kawan nang membari tadi misalnya tersinggung, tersinggung nih, kan tersinggung kalau misalnya kita kada memakan makanan inya. Misalnya nih, kita kan handak hati-hati, lalu kawan ni kan handak bari wadai, ayu ha kena aku makan di rumah lah, jar. Jangan, jar kawan, makan sini ja. Kawan ni pulang dasar handak menjabak jua kalo mungkin. Jangan, jar kawan, makan sini ja, ayu ha aku makan di rumah aja, jar. Apa garang kam, jar, jadi handak makan di rumah, paling-paling kada ikam makan, jar. Makan di sini di hadapanku ja. Kada, jar, aku makan di rumah aja. Sarik inya misalnya. Tersinggung, bah, jar, pasti ikam memadahakan wadaiku ni haram, jar. Misalnya nih, sekalipun seperti itu, jar sidin. Seperti itu. Artinya, masalah kita maulah orang tersinggung gara-gara kita tadi bahati-hati masalah nang haram, lebih baik kita berhati-hati di dalam masalah nang haram itu tadi. Karena akibatnya itu gasan kita, bukan gasan orang lain. Tapi pulang urang-urang bahari ya seperti itu. Tetap kalau misalnya mampu dikeluarkan, dikeluarkan lagi. Kalau misalnya kada kawa lagi nih, indah tetap makan di hadapan urang nang membari, tetap dimakan sidin. Untuk menjaga perasaan orang lain. Ini masalah anu aja nih. Seandainya nih, seandainya orang marah pun, kalau kita menghindari nang haram, tetap lebih afdol kita menghindari nang haram. Kan seperti itu. Apalagi misalnya orang memaksa kita memakan nang haram, ikam, jar, bila kada makan ni kubunuh, jar. Ayo, apa yang pian pilih? Kira nih, hakun makan nang haram kah kita? Hakun mati kah? Misalnya nih, misalnya mun ikam kada memakan ni aku matii, jar. Misalnya nih, kada kawa lagi kita pindah. Nah, itu kalau dalam ilmu fikih kita kada apa-apa memakan nang haram tadi. Kada apa-apa kita memakan nang haram tadi karena terpaksa tadi. Karena menyelamatkan jiwa raga kita. Tapi kalau dalam ilmu tasawuf, buhan ulama bahari yang ahli sufi, inya lebih baik memilih mati daripada memakan makanan nang haram tadi. Dan itu pun jadinya jatuhnya mati syahid jua. Ya, itu. Jadi itu ada banyak perbandingan dan sebagainya. Wala liqaulihi kasarta khatirana, sekalipun inya pulang bepadah lawan kita, ikam tu, jarnya, menyakiti banar lawan hatiku. Soalnya ikam kada handak makan makanan yang berasal dariku yang aku bari tadi, ikam kada makan, hatiku ni sakit banar melihat, mendangar, dan lain sebagainya. Walaupun seperti itu inya baucap. Nah, jadi walhasil Masalah yang haram ini jangan sampai kita enteng-entengakan. Jangankan nang haram, yang syubhat saja jangan, apalagi sampai nang haram. Karena kalau kita sudah enteng-entengakan, lalu masuk ke dalam perut kita jadi darah daging, itu ngalih banar kaina taubatnya, ngalih banar. Luar biasa ngalihnya. Jar guru bahari, handak bataubat tu jar sidin rancak-rancak puasa sampai parut, apa, sampai awak kurus, kurus karing, bilang tinggal tulang aja lagi. Istilahnya tuh, urang bahari tu kaya itu. Hanyar bataubat lawan Allah bujur-bujur, nah, ya Allah, purunlah pian lagi manyiksa ulun lawan api. Ulun ni sudah kurus karing nah, supaya hilang nang haram-haram nih. Lalu ulun puasa tarus tiap hari supaya kurus. Purunlah ibaratnya pian, tegalah pian menyakiti ulun, menyiksa ulun lawan api neraka, nah, kaya itu urang bahari itu. Artinya ada ikhtiarnya dulu. Mun kita ni kadang lah bataubat baya di muntung ja, ikhtiarnya kadada. Ya jua urang tu taubat sambal kah? Nah, itu di muntung ja bataubat. Ah, jar aku kada handak lagi makan padas nih. Padas banar, kada handak lagi makan dah. Sakalinya isuknya makan pulang lombok. Taubat sambal kan ngarannya itu. Padahal yang bujur-bujur taubat itu mulut kita beristighfar, meminta ampun sama Allah, badan kita melaksanakan yang disuruh Allah dan meninggalkan yang sudah kita kerjakan daripada dosa-dosa, daripada kemaksiatan-kemaksiatan. Kan kaya itu bataubat ngarannya bujur-bujur. Nah, itu bapak-bapak rahimakumullah. Kemudian terakhir, karena malam ini kita sudah malam nisfu, malam nisfu jar, malam bulan Sya'ban, ulun sedikit memberi amalan. Ini pas dah mulai, insya Allah malam ini malam satu, malam pertama. Kalau bulan Arab itu, bulan Qamariyah itu, maghrib tadi sudah masuk. Berarti ini sudah 1 Sya'ban. Beda kalau kita bulan Masehi. Kalau Masehi kan pas jam 1 malam kaina. Tapi kalau bulan Arab itu kaya habis asar itu, pas sudah anu tuh sudah masuk. Sudah masuk hari pertama, artinya malam pertama bulan Sya'ban. Faidatun ukhra fi qiraati awwali suratid Dukhan lailatan nisfi min Sya'ban. Nah, qala Syaraji rahimahullahu ta'ala fi fawaidihi, ini terdapat di dalam kitab Kanzun Najah was Surur. Berkata Imam Asy-Syaraji di dalam fawaid beliau, "Man qara'a," nah, siapa nang maamalakan, jar sidin, membaca awwala suratid Dukhan, yaitu awal surah Ad-Dukhan. Ad-Dukhan itu kena cari ja di Al-Quran. Kalau kada hafal, sampai ila qaulihi ta'ala al-awwalin. Ulun bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Wal kitabil mubin. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Amran min indina inna kunna mursilin. Rahmatan min rabbika innahu huwas samiul alim. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Ingatakan sampai awwalin, cari pian kena di Quran. Pokoknya bila awwalin ada, dah tuh tuntung, stop sampai situ. Berapa kali? Fi awwali lailatin min Sya'ban. Nih, mulai malam ini bacanya. Fi awwali lailatin min Sya'ban ila lailatil khamis asyar. Dari awal malam bulan Sa'ban sampai malam ke-15. Malam ke-15. Berarti malam nisfu. Kalau ulun kada salah, malam nisfu tu kaina malam Jumat. Kalau kada khilaf, kena pian lihati lagi kalender. Rasanya malam Jumat kaina. Ini malam Jumat lah. Sekali pulang malam Jumat dulu. Nah, malam Jumat yang ketiga rasanya tu nisfu sudah. Jadi kita dua kali jadi lagi pengajian nih. Kemungkinan habis nisfu tu liburakannya sudah. Tahu ketua belum pang lagi ada nih. Soalnya parak banar puasa dah. Nah, soalnya malam nisfu tu kan masa kita pengajian orang benisfuan. Nah, itu jadi malam pertama malam ini sampai kena malam ke-15. Berapa kali? Mulai malam pertama sampai malam ke-14 pian baca 15 kali. Jadi mulai nang ulun jar ulun tadi, Hamim wal kitabil mubin sampai Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Baca pulang Hamim wal kitabil mubin inna sampai Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin dua kali. Bisa Hamim wal kitabil mubin sampai Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin sampai 15 kali. Setiap malam, malam pertama, malam kedua, sampai malam ke-14, itu 15 kali. Lalu ketika sampai malam ke-15, malam nisfu. Nah, malam nisfu tu pian tasarah aja handak habis tuntung membaca tasbih Nabi Yunus kah, baca ini, kada apa-apa. Karena malam nisfu tu banyak amalan biasanya yang dibaca. Mulai dari sembahyang maghrib, ya lah, kita biasanya kan gitu, sembahyang maghrib, habis itu sembahyang hajat dulu, lalu setelah sholat hajat itu baca Yasin lo tiga kali. Setelah itu, kalau ulun biasanya habis baca Yasin tu langsung ja ulun sembahyang tasbih. Kalau misalnya memimpin urang nih, langsung sembahyang tasbih. Karena kalau habis Isya hanyar sembahyang tasbih, banyak bulikan urang. Jadi ulun tekniki gitu. Ulun Isya tu panjang waktunya lagi. Jadi baik kita sembahyang tasbih aja dulu. Asalnya bingung urang, kenapa aja jadi bedahulu sembahyang tasbih sebelum sholat Isya. Ayo hati-hati duluan. Oh iyalah, bujur ai Ustaz ai jar. So, pas banar jar. Seandainya habis Isya aja banyak bulikan urang jar. Ada nih mau kada maunya umpat. Ini yang tasbih dulu. Empat rakaat. Karena luar biasa pian faedahnya sembahyang tasbih. Bacaannya yang subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Membaca itu pian sekali dapat pohon di surga, ujar Nabi Ibrahim. Membaca itu sekali dapat pohon di surga. Sampai berapa tuh? 300 kali. 75, 75, 300 kali. Berarti 300 buah pohon di dalam surga. Amun ada toh kita beisi pohon dalam surga, mustahil kita kada masuk surga, kan gitu. Secara akal nih, kita beisi pohon dalam surga, siapa yang memutiknya? Amun kada kita ya nak, artinya kita bakalan masuk ke dalam surganya Allah. Nah, itu aja. Jadi baca apa, sholat tasbih. Sholat tasbih empat rakaat. Nah, habis itu hanyar sembahyang Isya. Nah, biasanya habis Isya tuh hanyar membaca tasbih Nabi Allah Yunus alaihi salam. Ya lah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Berapa? 2375 kali. Satumat ya pian. Tumat ja. Asal jangan sambil menonton TV nah, mun sambil menonton TV nah. Itu kada harapan tabaca-baca ya nah. Kalau bisa nah bujur-bujur menghadap kiblat. Nah, jangan tutup kamar dulu, kena dulu habis itu nah baca aja lagi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu 2300, tumat aja. Paling-paling lawas banar sejam pian beduduk. Paling lawas banar tuh sejam beduduk. Ada nih kena baca dulu 100, kena dulu aku berokok dulu, berokok dulu. Tahan setengah jam, kena baca pulang 100. Hadang melihat TV dulu jar. Tahan pulang setengah jam, pas kada tuntung-tuntung akhirnya. Jadi pian kalau bisa kaya itu. Dan kalau guru ulun, Guru Fadlan bahari almarhum, sidin melajari kaya ini caranya. Nang bagusnya emang gawi sidin bebinian. Jadi kalau pian bisi bini, pian sudah bisi anak jua sudah, suruh bini pian menggawi kalau bisa. Kalau kada bisa, pian jua sorang menggawi, kada apa-apa aja. Cuma kalau bebinian nang menggawi, kuitan bini nih, itu lebih dahsyat doanya. Kaya apa caranya? Memakai tasbih nang bisa dimakan. Kira-kira apa ya? Tasbih nang bisa dimakan? Kacang-kacangan. Tasarah aja pian. Karena handak tangalih sedikit, kacang hijau nang halus-halus tu nah, tangalih pang sedikit tuh. Mun handak tanyaman, cari kacang nang ganal-ganal. Kacang daging kah? Kacang daging ada kalo, kacang daging ancak urang nang, kacang apa ngarannya kada tahu jua pang. Kacang daging jar urang bahari tuh. Bisa jua itu. Kalau kacang hijau tuh kahalusan kayaknya lah. Amun anggur tuh luar biasa. Banyak banar nukar anu modalnya sampai 2000. Nukar pian kacang hijau kah, kacang tanah kah, kacang daging tadi kah. Nukar sakilo-kilo. Mungkin sampai lah sakilo tuh 2000-an lah lebih lah bijiannya. Nah, jadi caranya kaya ini. Ulah dua wadah. Wadah sebuting, wadah kosong, lawan wadah nang beisi. Wadah nang beisi. Atau handak kada ngalih pian hitung 1000-1000 dulu. Kacangnya tadi hitung bedahulu, jangan kada dihitung. Harus hitung. Soalnya nang ngaran amalan itu wajib, bukan wajib pang sebenarnya, harus pas. Ibarat kunci itu pian balabih sedikit, kira-kira kawalah tabuka lawang pintu? Kira-kira nih, kalau labihan, kira-kira tabukalah pintu? Nah, kaya itu jua. Kenapa ulama menyuruh kaya itu? Maka berarti kita harus pas. Nah, caranya supaya jangan kada ngalih kaya itu tadi. Karena mun pakai tasbih biasa aja, kalau pina ngantuk. Kalau pas tasbih digital, kalau pina tapicik. Nah, kan kada tahu kita. Nah, itu. Atau langsung sebuah wadah 2000, sebuah wadah 375 biji. Ambil nang 375 dulu nah. Jadi ambil pian, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, andak ka kosong. Ambil pulang sebiji, la ilaha illa anta subhanaka. Repot pang sedikit, repot pang sedikit. Makanya ulun suruh bini pian ja nang suruh menggawi. Mun pian bisa kada tagawi bisa tuh. Tapi kalau handak menggawi kada apa-apa, bagus ja. Tahu keduanya handak menggawi terserah. Nah, kalau sudah selesai, maka kacang tadi masaki. Nah, itu luar biasa berkahnya. Pian makanakan ke anak, insya Allah pintar anak kita. Karena yang kita baca itu tasbih Nabi Allah Yunus. La ilaha illa anta, zikir dan lain sebagainya, tasbih, pengakuan dosa. Nah, dimasaki bisa jua gasan handak basahur kah atau gasan handak babuka puasa, tasarah aja. Tasarah aja handak dimasaki apa kah? Handak dibuat ke dalam daging kah? Handak diulah lapat kah? Atau kalau jar urang Martapura tuh mageli kah? Kacang daging tuh mageli ada kalau pian tahu. Urang Martapura tuh tahu mageli tuh. Ulah mageli kah? Dihancur kacangnya tuh. Disanga kena, wuh, nyaman banar pian. Lawan apa? Lawan ketupat betumis, bah. Hapuk tuh pang. Nah. Nah, itu. Nah, hanyar habis tuntung membaca la ilaha illa anta tadi, hanyar baca yang itu tadi. Berapa? Pas malam nisfu Sa'ban kita baca salasina marratan. 30 kali. Nah, banyak sedikit. Kalau mulai malam awal sampai malam 14, 15 kali, dan di malam yang ke-15 kita baca ini 30 kali. Kalau di Martapura, malam nisfu Sya'ban tu buhan ulun rancak kada beguringan semalaman. Banyak ai kami membaca dalail biasanya, sakhatam. Ada kalo biasanya waktu kita suah membaca dalail. Nah, itu, tapi itu hanyar malam Senin ja dalilnya, hari Senin. Kalau kami sakhatam kami baca sekitar 3 jam hanyar tuntung. Itu gin membacanya laju, Amun kada laju pian bisa semalaman kada habis. Panjang. Nah, itu rencana handak ulun gawi kena di salah satu. Kami tiap malam nisfu Sa'ban membaca dalail di sana. Kena besahuran baimbaian. Jadi kada beguringan tuh baca dalail tuh. Sahataman. Nah, itu. Atau bisa jua handak pian isi dengan sholat malam, terserah aja. Barang sekali setahun kita itu. Barang sekali setahun ujar guru bahari itu kita kada baguringan samalaman. Sakali barang, setahun sakali barang, kada baguringan samalaman, full ibadah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu luar biasa faedahnya. Insya Allah, setahunan kita tuh penuh barakah, apapun kehidupan dan lain sebagainya penuh dengan berkah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Karena di malam nisfu Sa'ban kita isi dengan ibadah kepada Allah. Jadi buku catatan amal kita tadi berganti dan diganti dengan sesuatu nang baik, kan gitu. Semalaman beribadah, insya Allah kena ditutup dengan nang baik jua, kan gitu. Anu, harapan kita tuh. Nah, jadi gitu. Jadi kemudian summa yadhkurullaha ta'ala, setelah pian membaca tadi, berzikir, berzikir. Barang ai la ilaha illallah, la illallah, handak 100 kah, 1000 kah, berapa kah. Lalu wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam 10 kali, asyara. Lalu setelah itu bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam 10 kali. Jadi membaca surah Dukhan 1 sampai 14, 15 kali, malam ke-15 30 kali, lalu kemudian berzikir, bersalawat 10 kali salawatnya. Kalau zikir tuh bebas ya. Wa yad'u bima ahabba. Lalu setelah selesai semuanya, berdoa minta apapun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa aja pian handak minta, handak bebini pulang kah, terserah. Insya Allah kabul. Kalau handak bebini pulang. Handak apa lagi? Handak sugih, beberkah, harta halal, handak mati husnul khotimah, handak beberkah hidup, doa, bujur-bujur doa. Pas mulai malam pertama sampai nang puncaknya kena malam nisfu Sya'ban. Fa innahu yara ta'jilal ijabati fiha, insyaallah ta'ala. Maka ketika itu dia akan melihat, kata imam ini, kata Imam As-Saraji, segera langsung dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu. Jadi ini amalan dari kitab Kanzun Nazah was Surur. Jadi kena pian di rumah, kalau kada hafal, carii Al-Quran surah Ad-Dukhan. Mulai malam ini baca sudah tuh. Mulai malam ini baca sudah. Jangan kada dibaca malam ini. Kalau handak jua, kalau pian malam isuk kada berlaku lagi sudah. Jadi mulai malam ini tuh dibacanya. Malam ini, malam kedua, jangan ketinggalan tuh, malam kedua harus baca jua pulang. Malam ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, sampai ke-15. Baca terus. Tapi malam 1 sampai 14, 15 kali, malam ke-15 hanyar 30 kali. Pokoknya cari Ad-Dukhan, Hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, inna kunna munzirin, sampai rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Sampai rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin, sampai situ. Jadi bila sampai situ sekali ulang pulang, sekali ulang pulang, sekali sampai 15 kali dan sampai 30 kali di malam ke-15. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa jiran tetangga kita, dosa kaum muslimin muslimat juga. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini diampuni Allah Ta'ala dosa kita, dimudahkan rezeki kita, dikabulkan hajat kita, dan khususnya hajatnya sahibul bait atau sahibul hajat juga. Mudah-mudahan kita meninggalkan dunia ini dalam keadaan husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat disampaikan, salah khilaf ampun maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah, wal ridha wal inayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma taqabbal wa awsil wahdi wa balligh. ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم، وما هللناه من قول لا إله إلا الله، وما سبحناه من قول سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، وما صلينا وسلمناه على نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وغير ذلك من أنواع الخيرات في هذا المسجد المبارك هدية واصلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة، نقدم ذلك ونهديها إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين، ثم إلى أرواح جميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلديهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والساداتنا الصوفية والمحققين أينما كانوا وأينما حلت أرواحهم يا رب العالمين. ثم ثوابا مزيد ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك، خصوصا إلى أرواح من اجتمعنا هاهنا بسببه، من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم في هذا المسجد، خصوصا إلى روح Haji Utuh Bahran bin Utari, Haji Syarwani bin Haji Muhammad Yusran, Haji Armain bin Haji Ali. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعله فداء لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، ونجاة لهم من النار، وعتقا لهم من النار، وسرارا لهم من النار، وحجابا لهم من النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل الجنة مثواهم ومأواهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم أنزل الرحمة والشفاعة والنعمة على جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، ولا تهنا اللهم في غفلة، ولا تأخذنا على غرة، واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور برحمتك يا عزيز يا غفور. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. بالمصطفى قاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا مولانا يا مجيب حاضرا لا يجد وصلنا يا الله إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا والمسلمين الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.